Horas madihita saluhutna, selamat hari Minggu, sadarion masuk mahita tu Minggu palmarum, tapuka mapar minggota, marede mahita sian buku ede nomor 10 sada, taidehon ayat sada sahatu ayat 2, ahama endehonokku. Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Asima roham di ahu ali Jehovah, ay tergugut doahu, maras dorohakku dohot dagikku, alay anggo ahu, tuhodo au marhapurusan ali Jehovah, nikkudo, hodo de batakku, marguru tu tanganmu do akka parsoryoki, say palua maaw siyan tangan ni akka musukku, dohot siyan akka na mga lotongi ahu, ali Jehovah, say unang paurak ahu, ay hodo hujow, say palua ahu, marhite-hite hatigoranmu. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ali Tuhan Yesus, sasada hodo si Pangulu, padumuho jolma dohot debata. Hupuji hami gormi, jala hudok hami mauliate tuho, alani saluhut na binahenmi, patupahon hanguluan nami. Saidongani mahami marhite-hite asini roham. Asa hupikiri hami totong na tinaonmu, dohot hamamatem. Asa huarsak kok kami dosa nami, jala asa tubuh di hami haporsiaon nasitong. Jala asa marroha haholongon hami, hudok hami mauliate tuho. Asa olo hami mangihutton horo di hamatean. Ali Tuhan Yesus, di homa tama puji-pujian di tonga-tonga ni saluhut huria, naung tinubusmu, marhite-hite mudarmu nabadiay. Olat nyon ro di saliling nililing na. Amin. Marede hita sian buku ede nomor 352, taidehon ayat sada tabaopat, say pasiat Tuhan Yesus. Say pasiat Tuhan Yesus, tu bagasan rohami. Say bye-bye
pasiat Tuhan Yesus, jakoni tu rohami, nungatiki parasian, sotung jolo salpui. Patik ni debata dihita di minggu palmarum sadarion, ima sian patik parjolo sahatu patik napau paton. Patik parjolo, ahu do Jehovah debatam ninna debatatta, dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aik na ditoru ni tano, yang gotong gabi si sobbaon, manang siuluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata yang gosoture dalanna. Ayhona uhumna dosugut akan namasineang di goarna. Patik pau paton, ingot tamu mapabadiahon ari minggui, di naonomari maulahamu nasa siulaunmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jehovah debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasa dari manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi pangisi ni hutani halak pe na mangibati hutam. Ai di naonomari do di toppa debata, langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina, dungi maradiat do ibana di ari papituhoni, dibaheni do ubahen na di pasu-pasu debata Jehovah, ari paradianan nai jala di perbadiai. Ima sahatna, atong rap mangidugogo mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata, Sai pargugui mahami, mangulahon nahong bartu patikmi. Amen. Maredde mahita sian buku edde nomor 410 sada, taeddehon ayat 2 dohot ayat 3, nang pera radu samu. Johor, hopau barohamu, suara nama Johor, hopau barohamu, aina asih rohana, sai dipi. Tatopoti madosat tanagodangi martangi yang mahita. Ali debata nami namarasi roha jalan abadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami ro tujolom, huhilala hami rikot do asini roham, disaluhut hami halak pardosa. Alanido ubahen hupaserep hami diri nami sadarion di jolom. Jala huparhatopot hami, tung najut-jut do hami manibil sian akka dalan munabadia. Songon biru-biru na lilu.
Sayulang pabali hamis yan jolom ala ni dosa nami. Aidang di halo mohon roham hamatian ya kapardosa. Alai hamu bau ni rohana dolong ni roham asa mangulu. Sesama saluhut hati duhon nami, dohot pangalasyon nami, marhite-hite pangulu nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sahipahot maasini roham di hami, marhite-hite panigdangion dohot hagogoon nito di parbadia, asa tarapul situtu rohanami majoho, asa patun, tigor jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di goar muna badiai. Amin. Tabigima baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Songonod dohatan ni Tuhan Jehovah, nunga diarsahiho au marhite-hite sian akka dosam. Jalanunga dilojaiho au marhite sian akka hajahatonmu. Ahu tutu, ahu sadiri manalesei akka pangalosim, ala ni hadirioku. Jaladang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapon madi debatana digijang. Amin. Maredde hita sian buku edde nomor 210 taidehon ayat 2 tabal 5. O Tuhan nama rasiroha. Hatan ni debata epistel di minggut tasadarion, tarsurat di Matius biddu 20 sada, mamukka maisian ayat sada sahatu ayat sia, tajahama marsoris-sorin. Dungilaho madapotton huta Jerusalem, sahat mana sida tu sosor bet page, mardonokkon dolok jetun, sianima disuruh Yesus sisianna dua halak. Nindama, laho mahamutu sosor na di jolongunaan, Mamit terjumpa kamu madisi tambat halu di sadar rapdohot anakna. Har-hari jala tugu hamu mai tuahu. Jadi molotung adong nama dok hatana tuhamu, alusi hamuma, narikot doi di tuhani, dungi pitor luason nama. Alai masa pesi songoni, asa jupang na hinatahon ni panurirangi. Pabuah hamuma tu borusion, idama, na Roma rajami manopoto, na labbok dorohana, haludi duhudulanna, dohot anak ni haludi boban. Dungi lau makasisiani patupahon na didokon ni Yesus tu nasida. Dibuan nasida mahaludi dohot anakna, dia pehon maulos nasida tu gijangna, laos dipahudul ma Yesus tu atasnai. Deba sian natoropi pahebakon ulos nasida tu dalani, na dibanari manalihya karating ni hau, jadi dipakserakon tu si. Alai sudena toropi, akka na dijolo na
nang namangihut sian pudipe, mangulupulupon, hosianna di anak ni Raja Daud, pinasupasu mana romar hite-hite goar ni Tuhani, hosianna madigijang. Ima sahatna, martua doakan atu mangihon hata ni debata, jalan au piopsa. Amin. Maredde mahita sian buku edde nomor 710, taedehon ayat 1 dohot ayat 2, di nama molus sadok nguluon. Di nama molus sandok nguluon, gogdo namar sakale, oan sinon dang tuna holomi, asa margogo muse, mahen maahu, parhiteanmu, pasu-pasu, mabaor mai. Ale Tuhanku, padu pamaang, pain pasu-pasu, tudongan sude. Sai marita kon Jesus nabuju, tumare sarosai, asa poseani Jesus tutu, dengan pampai murisi, ahen maahu, parhiteanmu, pasu-pasu, mabaor mai. Ale Tuhanku, padu pamaang, pain pasu-pasu, tudongan sude. Taha tidakon maha porsiaw tay, songon nahina tidakon ni dongata saha porsiaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan na tumapalangit dohotano. Au porsia di Jesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai. Ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabi seton di porbadia andorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na matetarpajal do ibana di hau pinorsilang, na tua tu banua toru, dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgola hundul tu siamun ni debata Jahoba, amanay pargogo na sohatu dosani, di sima ibana pay mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsia di todi porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot dihasesan ni dosa, dohot dihatay na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak ng mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Maredde hita sian buku edde nomor 217 taidehon ayat 1 dohot ayat 2, Jahoba dodongakku huhut pasahatton pelean sadaa dohot sadabi. Jehovah dodong aku tungis aloki tarian di rohaku pada hon musui hasian di
Damai ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati doho pikiran muna, marhiti Kristus Jesus Tuhan si peluahita. Amin. Di hamwa manami do inanami, hatan itu hatan nagabe truput jamita, di minggu Palmarum sadarion, imana tersurat di Pesalmen 110 memuka sian ayat 10 sia, sahak rodi ayat 20 sia. Hujahahuma sudi tutongat-tongatar rade mahamu manangihon. Ukap pamuma diau akka bahal ni hati goran, asa hubongoti akai laho mamuji Jahuba. Odo bahal ni Jahuba, bongotan ni akka partigor doi sugot, madok molate maau diho ala naung dialusi hoau, jala majadi hatuauku. Batu naung binolokon yakka pada bagas ima jadi batu parsuhi. Sia Jahuba doi masa, halunganga doi anggo di matatta. Aryodo na jinadihon ni Jahuba, marulupulup jala marlas ni roha mahitadisi. Iali Jahuba, say manupak maho. Iali Jahuba, say homa mabain majadi. Pinasupaso manaro marhiti-hiti guwar ni Jahuba, hupaso-paso hamima, hamu akka nasian bagas ni Jahuba. Jahuba do de mata, jala ibana manodang hita. Tabatok kamuma akka pilihan pestai sahak rodi akka taduk nilanggatan. Hodo de batakku, jadi hodo pujioku ali de batakku, say hodo pati bulokku. Madok maulate mahamu di Jahuba ay pardengkan basa do ibana, ay rodi saliling-liling na do asini rohanai. Songonima hatani tuhatta. Di hamak kadongan Pesalmen 115 pesalmen puji-pujian. Dipuji di mata, dalan na madok mauliate di pasu-pasu na pinasahat ni debata di nguluna. Dipuji debata ala habasau ni debata, dipuji debata ala haburjuan ni debata. Asa tatusi hata ni turpukon, rikodo jahota sian ayat sada sahak roli ayat 20 sia, molo tapar rohahon bibil tai, sarupa do hata natar surat di ayat sada, dohot hata natar surat di ayat 20 sia. Didok do disi. Madok maulate mahamu di Jahuba ay pardengkan basa do ibana ay rodi saliling-liling na do asini rohanai. Ima ayat sada dohot ayat 20 sia. Alanido di hamak kadongan Pesalmen 110 takas mangodolhon habasau ni debata, mangodolhon asini rohan ni debata, mangodolhon haburjuon ni debata. Dungi parpesalmeni mamuji debata, maredde tu debata, dakkola di bana. Alai ditogi hoddo akana asing, maredde, ditogi hoddo bangso Israel, maredde mamuji debata, ala haburjuon ni debata. Idon na buhay taida di ayat 2, ayat 3 dohot ayat 4. Di ayat 2 di dok songonon. Dohonon ni Israel matongon ayro di saliling-liling na do asini rohana. Di ayat 3 dohonon ni pinopar ni si Arom ma ayro di saliling-liling na do asini rohana. Dungi di ayat 4. Dohonon yakka na magkabiari Jahuba ma ayro di saliling-liling na do asini rohanay. Ima na taida ubay ditugihon parpesalmeni akan na asing bangso Israel laho mamuji pasangapod debata ala dipakilalahon haburjuon ni debata. Dia makadongan ahadon na mangojor parpesalmeni gabe madok mauliate ibana tu debata. Di ayat 5 taparrohahon. Didok songonon. Sian hagugutad do hupa jow Jahuba gabe dialusi Jahuba au dina pinalubang naiyaw. Mula di hata Indonesia didok songonon. Dalam kesesakan aku telah berseru kepada Tuhan. Tuhan telah menjawab aku dengan memberi kelegaan. Ditangi hod debata, tangi yang ni parpesalmeni. Ditangi hod debata, jow ni parpesalmeni. Ditikiroi ba na marhite tangyang na mangido pangurupyo tu debata. Ala tongon mangadopi hamaolo ni bana. Ala tongon mangadopi haporsuho ni bana. Ditonga-tonga ni panguluon na. Dialusi debata. Sarupa may dohot Pesalmen bidu 50 ayat 15 na madok jala joma aujuk pa di hari hagogotan asa hupaluaho asa dipuji hoaw. Songolin ang hatan itu hatta Jesus di Matius 10 sada ayat 20 na madok Roma hamutuaw hamuak kanaluja jala na sorat hupasonak pehamu. Ima hadirion ni debata. Ima hadirion itu hatta Jesus jala ima haburjonna nabuy tapakilalahon di tonga-tonga ni pernguluota.
Ditik kita pangido pangurupion, radido ibana mangurupi hita, dang di pasobo ibana hita, holan sasada hita mangadopi akahamaulon, dohot mangadopi ragam nya kaparukilon, nabui masa di tonga-tonga ni parngulota, imahaburjona. Olodo mulota pangido pangurupio tu dong at tajolma, say adong do naburju roha naulo jalarade mangurupi hita. Alay jot do mulota pangido pangurupio tu jolma, jot do dang adong naulo mangurupi hita, nang pesa sitong na boydo urupan na hita, alay dang diurupi bana, dang ukap rohana laho mangurupi hita. Hamak kadongan dang songoni anggo hadirion ni debata. Naburju do ibana, parholong rohana sumurung do ibana, jalaradido toktong ibana, mangalusi, dohot manangihon, jow-jow niya kajol mana mangadopi hamaolon, di tonga-tonga ni parngulon na. Dia makadongan, sada na dihamalatehon bangso Israel, ubay maret din na sida mamuji doho pasangapod debata, ima pabayanan ni debata, paluahon bangso isyan parhatobanan Misir, na masa dia katikin naksalpo. Hamak kadongan nga masa dia katikin naksalpo alay jojot do na sida maret de mamuji debata, jala makamalatehon, habalgaw na pinatupan ni debata. Alanido ro parpesalmenitu bagas joro ni debata. Laho maredde mamuji dohot pasangapod debata. Ayat 10 siyai. Ukap pamuma diaw akka bahal ni hati goran. Asa hubongoti akai lao mamuji Jahoba. Roiba na tu bagas joro ni debata. Maredde mamuji debata. Makamalatehon paso-paso ni debata. Na jinalona dinguluna. Maka malatehon haburjuan ni debata na pinatupan ni debata di tonga-tonga ni bangsoy dia katikin naksalpo. Alay say toktong di hamalatehon na sida tuadopan ni debata. Hamakadongan mulumulak kita tupudi songo dia parsorion manang parukilon na niadopan ni bangso Israel uju di Mesir na sida gabi hatoban saliling 400 taon. Tiki na matchay diling. Jala tiki disuru debata si Musa laho paluahon na sida dangolo Raja Firaun paluahon bangsoy. Dungi torop masa akka pembantayan tutonga-tonga ni halak Israel terlumobi tu akka danak bawa na sorang di tonga-tonga ni keluarga ni halak Israel. Hamak kadongan di patuduhod debatado habalgaw na di tonga-tonga ni bangsoy. Laho paluahon bangso na pinilitnay. Dungi di pamasa debata 10 tulah uhuman tutonga-tonga ni bangsoy dalan nasida laho dalan ni debata laho paluahon bangso Israel. Gabi radi rohani Raja Firaun paluahon bangso Israel sian perhatobanon ni bangso Mesir. Hamak kadongan dang holan saha disi dung malua bangso Israel sian perhatobanan bangso Mesir di paret tahun si Firaun do akka tentarana mangalogoti bangso Israel. Tikitar sosak bangso Israel jonok tutopi ni laut teberau dungi bola dua matawi asa ima dalam di debata laho paluahon bangsoi sian tentara Mesir saud do malua jalalaus ido dalam di debata laho mangarasip pon tentara ni bangso Mesir. Hamak kadongan ima habalgaon na pinatupan di debata, ima halongangan na pinatupan di debata. Itulah mujizat yang telah diperbuat oleh Tuhan di tengah-tengah bangsa Israel. Ima haburjuan di debata. Alanido marhite turpukon maddo maulihate nasida tuadopan ni debata. Adong manang napiga hal naboy taparrohahon marhite turpukta di bagasan minggu palmarum sa dario diamay. Na parjolo tujuan madok mauliate marhite turpuk tahun macai takas ima debata dang tuna asing dang tujolma dang tugana-ganaan ala niaha ala debatado na patupahon pangurupion ala debatado na mangalehon pasu-pasuna di tonga-tonga ni bangsoi marhite-hite haluaw pabainan ni debata uban na idok nakanenga di ayat na parpudii madok mauliate mahamudi Jahoma ay pardengkan basa do ibana ay rodi sa lileng-nilileng na do asini rohanay. Dungin na paduahon, rikot do parrohahonot ta, murado maddo mauliate,
alai laos mauldo madop mauliate. Mengucap syukur itu mudah, tetapi mengucap syukur itu juga sulit. Mudah karena apa? Karena kita tahu kalau kita merasakan berkat Tuhan, kita harus mengucap syukur kepada Tuhan. Tetapi sekaligus sulit karena kita sering lupa mengucap syukur kepada Tuhan, walaupun kita sudah merasakan berkat dan pertolongan Tuhan di dalam kehidupan kita. Alai marhite jamita sadarion dipaingot tita. Ala sudedo hita makilala haburjuan di debata, makilala pasu-pasu di debata, makilala dengan bahasa di debata. Asa tok-tok kita madok maulihate, tuadopan di debata, ala ibana do, habaoran di pasu-pasu, habaoran di pangurupion, di tonga-tonga ni perngulota. Di hamuak kadongan, na asing muse, narikot tapa husor-husor, marhite turpukta sadarion, dang adong jolma di portibion na sumangadopi parukilon, haru bangso Israel, bangso da pinili ni debata, tongdo mangadopi parukilon, songon na hupasahat marhite, turpuk jamita di bagasa tikyon. Jala songonido nang di tonga-tonga ni perngulot di bagasa tikyon, tidak ada manusia yang tidak menghadapi kesulitan dan pergumulan di dalam hidupnya. Sudedo jolma mengadopi hamaulon doho parukilon. Jala boydo, secara umum boydo, masa dua sikap di tonga-tonga ni jolma ditiki dia dopi ibana parukilo. Dia may. Sikap na parjolo boydo ibana gabi marungutungut. Boydo ibana gabe manalahot debata. Dungi boydo gabe maddaw ibana siya debata. Ala dirajubi ibana dang burjubi debata tu ibana. Nasa lelingon. Ringgas do ibana. Rotu bagas joro. Lao mamuji doho pasangapod debata. Alay dung masa parukilo di tonga-tonga ni perngulon na. Dakyabe ibana ro. Tu bagas joro ni debata. Laho mamuji dohot pasangapon debata. Ima pangalahon na parjolo. Dungi na pangalahon na padua, honda boy masa, molo mangadopi hamaolo jolma, terlumobi halat na porsea, toktong ibana, di bagasan haporsiaon na. Toktong jongjong ibana, tugu haporsiaon na. Jala dirajumi ibana, naburju do debata, dang pasobon na sasada ibana, mangadopi hamaolon, doho parukilon na boy masa, di tonga-tonga ni perngulon na. Porsia do ibana, radido debata madongani, dohot mangurupi ibana, makkamonakon ibana siyan parukiloni. Jalamonang ibana siya parukiloni, dangala ni pikiran na, dangala ni gogona, dangala haboyon na, alay ala pangurupion di debata. Lausom maka manginang paingotok kita, marhite minggu palmarum sadarion, manang hamaulo sungod dia penamasa di tonga-tonga ni perngulota di bagasa tikyon. Toktong mahita, ro tuadopan di debata, jauh-jauh mangido pangurupion. Songon natar surat di ayat 5 na kaningani. Sian hagugutat dohupa jauh-jauh Jehovah. Gabe dialusi Jehovah au dina pinalubang nayaw. Songonima na pinatupa ni parpesalmeni. Jala songonima na ikot tapatupa di tonga-tonga ni perngulota. Ima na patuluhon. Dungi na paupaton narikot tapa husor-husor marhite turpu jamita sadarion. Di tonga-tonga ni perngulota ikon adong do pemahaman na baru na pabuahon pasu-pasu ni debata dada holan marhite-hite akka pasu-pasu perdagingon na tapakilalahod di perngulota si ganupari. Pasu-pasu ni debata dada holan marhite arta manang hamoraon. Pasu-pasu ni debata dada holan marhite hosahanguluan. Pasu-pasu ni debata dada holan marhite hahipason. Pasu-pasu ni debata dada holam marhite akka keberhasilan dohot kesuksesan na boy masa di tonga-tonga ni perngulota. Dohot akka na asing. Manang songon sita-sita ni halak bataki hamoraon, hagabion, hasangapon, mulugudang artana, mulugudang pinoparna, mulu sangapi bana, mulu tibo jabatan na pangkat na, dohot akka na asing. Gabi ma dirajumi ibana pasu-pasu ni debata. Pasu-pasu ni debata do akay. Alay dada holan marhite hal sisongoni debata mamasu-masu nguluta, alay di tonga-tonganya ka hamaolo, di tonga-tonganya ka parukilope, boydo tapakilalaho pasu-pasu ni debata, ima marhite-hite pangurupio doho padongan yon na. Didongani hita mangadopi parukilon. Gabe dang talu hita ala ni parukiloni, alay marhite pangurupion na, boy hita makamonakon parukiloni. Ido,
na disosohon marhiti turpukon. Asa jauh-jauh hita tuado pani debata mangido pangurupyon na ala toktong do rade debata manangi hok kita di tonga-tonganya kahamaulon dohot akka parukilon na boy masa di tonga-tonga ni parngulota. Dungin na palimahon naneng dohonon na tutonga-tongat na tarlumobi marhite-hite ayat 22 dohot ayat 20 tolu didok songonon batu nang binolokon niya kapad debagas ima jadi batu parsuhi siya Jehovah doi masa halongangat do anggoi di matatta. Hamak kadongan hola debatado na bui patupahon haluaon di tonga-tonga ni parngulota. Ido nanidok na di ayat 22 batu nang binolokon niya kapad debagas ima jadi batu parsuhi. Bangsa Israel naung terbuang tu Mesir gabe hatobat di Mesir. Alai di palua debata. Jupang haluaon, jala jupang lasniroha, jala oddo na di enet Tuhatta Yesus di Matius 21 ayat 42, Markus 12 ayat 10, dohot Lukas 20 ayat 10 pitu. Di Matius 21 ayat 42 di hata Indonesia didok songonon. Kata Yesus kepada mereka, belum pernahkah kamu baca dalam kitab suci, batu yang dibuang oleh tukang-tukang bangunan telah menjadi batu penjuru. Hal itu terjadi dari pihak Tuhan, suatu perbuatan ajaib di mata kita. Hama kadongan dalam hal ini, Kristus adalah batu yang dibuang oleh orang Israel. Tetapi Yesus Kristus kini menjadi batu penjuru dari umat Allah yang baru, yang didirikan oleh Allah di tengah-tengah dunia ini, yaitu gereja. Dan itu yang mau kita ingat dalam suasana minggu-minggu sengsara seperti saat ini. Ketika kita mengenang napak tilas perjalanan Tuhan Yesus menuju kayu salib. Jala minggu palmarum sadarion ima minggu perpudi di tonga-tongata. Adorang sobongot tita tu peringatan Jumat Agung di namarningot tita hama mati ni Tuhan Yesus di hau pinur silang. Hama kadongan marhite minggu palmarumon di paingot tu hita tu tonga-tonga ni halak Kriste di sadok portibion. Dinaro Tuhatta Yesus rabdohot akasisian na mamongoti huta Jerusalem. Dungi torop penduduk kota Yerusalem membentangkan pakaian mereka di jalan dan mengibarkan daun palma layaknya penyambutan seorang raja. Kemudian mereka bersorak, Hosana, diberkatilah dia yang datang dalam nama Tuhan, Raja Israel. Hosana artinya, selamatkanlah kami mohon, selamatkanlah kami. Dia maka dongan bahasa songoni penyambutan ni penduduk Jerusalem di haroron itu hatta Yesus di hati hai. Takas do tabotong bahwa bangsa Israel pada waktu itu berada di bawah penjajahan bangsa Mesir dan orang yang terjajah mengharapkan kelepasan dari penjajahan dan mereka berharap Tuhan Yesus datang ke kota Yerusalem dengan maksud untuk mengusir penjajah Romawi dari tengah-tengah bangsa Israel. Alaniaha songoni pangatusyon nasida. Karena mereka melihat bagaimana Tuhan Yesus melakukan berbagai macam tanda-tanda mujizat. Orang lumpuh dapat berjalan, orang buta dapat melihat, angin ribut diredakan. Yesus juga dapat merubah air menjadi anggur, bahkan orang yang sudah mati dapat hidup kembali. Harui boy dipatu pada bata. Marhiti Tuhatta Yesus. Apalagi mengusir penjajah Romawi yang menjajah bangsa Israel pada waktu itu pasti dapat dilakukan oleh Tuhan Yesus. Alai sasitongna dihamak kadongan, na salah mengatusi donasida, salah memahami donasida di haroron itu hatta Yesus, dinabongot tu hatta Yesus tuhuta Jerusalem. Yesus bukan pahlawan perang. Yesus datang ke kota Yerusalem bukan untuk mengusir penjajah. Yesus datang ke kota Yerusalem bukan menaiki kuda, yang notabene adalah lambang kekuatan dan keperkasaan dan pada waktu itu sering dipakai ke medan perang untuk berperang. Tetapi Yesus menaiki keledai, lambang ketenangan, lambang kedamaian, lambang kerendahan hati. Keledai dapat membawa beban yang berat. Yesus datang ke kota Yerusalem membawa beban yang berat. Dia mau menyerahkan dirinya mati di kayu salib hanya untuk menebus dosa-dosa umat manusia. Itu yang mau kita syukuri. Ido haburjuon ni debata nata ingot marhite minggutta ima minggu palmarum di hari sadarion. Di lehot debata anak nana sasadai tu hatta Yesus
mati di hau pinorsilang laho makokop dosata. Dan itu merupakan manifestasi dari Injil Yohanes 3 ayat 16. Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga ia telah mengaruniakan anaknya yang tunggal, supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal. Ay songonot do holong di rohani di bata di portibion, pola do anak na nasasada di lehon, asa unang mago ganup na porsia di ibana, alay asa hangoluan na saliling nililing na di ibana. Ima holong di debata tuhita naikon tahmalatehon. Suku-suku tu tonga-tongata. Dia mahaburjo ni debata di tonga-tonga ni ngulum amanginang. Dia mahaburjo ni debata di tonga-tonga ni ngulum. Hamuakan na posobulung remaja doho sikola minggu. Matce gudang, dak kabilangan, ay naburjudo tuhatta debata. Narikot marhite turpuko di suaraho tuhita jala ima jojo tuganup hita. Di minggu palmarum sadarion. Unang lupa hita madok mauliate tu debata. Unak kalupahod debata nama masu-masu ngulum. Unak kalupahod debata naung mangurupiho. Di tonga-tonganya kahamaulot doho parukilon na masa di ngulum. Alani, di jauhon tu tonga-tongata. Madok mauliate mahamudi Jehovah ay pardenggan basa do ibana ay rodi saliling nililing na do asini rohanay. Amen. Martangyak kita. Debata Jehovah na marhabang sa di banwa gijang marhiti anakmu Jesus Kristus si peluang ulu nami. Tamasi tutu kami madok mauliate to do pamu na badiyay. Di balgani asi do denggan basa na pinasaha mo di ulu nami. Di paso-pasoho kami marhiti hahipason. Dilihoko di hami ho sa hanguluan. Jala di patarho hami tu bagas jorom. Lau mamuji pasangapon guarmo na badiyay. Tamado hami madok mauliate. Ala tolhas hatam na badiyay nagabi si pangano partodiyo di tonga-tonga ni parsauran nami dari minggu sadarion. Suatu may tu bagas sa roha nami bay may marurat jala marparbue. Jala marhite pangurupyo ni todim ima tod di porbadia. Boy hulahok kami di tonga-tonga ni pangulon nami. Asa toktong ingot tami madok mauliate di gudang ni pasu-pasu dengan basa dohot asin ni roha na pinasaha mo di ngulo nami. Jalalas omma tuhadalan nami mangido padonganio doho pangurupyo mula ho mangalak katujolo manguduti ari-ari ni ngulo nami manguduti ak kaulaon nami. Homa Tuhan na madongani hami tu ari marsugot dinalaho manguduti ak kaulaon nami hami terlumobi ak karuas ni huriami. Toktong dongani lehon gogo dohot hahipason asaboy diula ak kaulaw ni dohot dengkan hobar tulo mo ni roham. Jala ima Tuhan dalammu manarihon ak kanariko di ngulo nami. Pasahaton nami do tuho ak kanamarsahit. Homa Tuhan na pamalupon marhite-hite pangubuation na ninalanan na sida. Laos songoni Tuhan ak kanamangadupi hamaulot doho parukilo di tonga-tonga ni pangulon na. Homa na mangurupi marhite todim. Asa boy di pakilalahon pangurupyo mo di tonga-tonga ni nguluna. Boy na sida muse marlas ni roha. Asi roham Tuhan paso-paso maganup keluarga. Asa toktong di bagas sa kadengganon. Ramot yak kanatoras mangajari akanak kon na. Jala ramot yak kanak kon na pinalomeho mo di ganup keluarga. Lehot Tuhan roha na burju. Asa gabe jolma na burju jala halomuan. Di tonga ni keluarga huria doho di tonga-tonga ni masyarakat. Digijang ni sude pangiduan nami. Sesa dosa nami, asa tamaha bidadopammu. Di bagasan anakmu Jesus Kristus martangyak kami. Amin. Maredehita sian bukit DHKBP nomor 363 ayat sada dohot ayat walu laus tapasaha ma pilihan na paduahon. Bata
sai nama mulu doa marhite Tuhaki wajo coroku opangolu masaluhut pambai lampi. Tapasah ama pilihat todopan di debata martang yak kita. Ali debata amanami na di banua gijang. Hodo haroruan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan doho nasa ulibasa na maulutus. Hupasat hamima siya na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi wap na hutsos di julum. Pasu-pasu may jalar ramoti asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo dito nga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti toddim. Asalam hutadahami gudang ni si lehon-lehon mitu kami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali ama namin na di banua gijang, say pinurbadia magwarmu, say Roma harajawnmu, say saut malomo ni roham di banua tongaw songon na di banua gijang, lehon matuhami sa darion hanguluan siya pari, sisa madosa nami songo panesa nami, di dosa di dongan na mardosa tuhami, unak kami tugihot tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Mulak mahamu di bagasad dame jalo hamu ma pasu-pasu siat Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu, di sodakot Tuhan debata ma bohina Tuhamu jala asima rohana midahamu, di dopakot Tuhan debata ma bohina Tuhamu, jala di pasar ma damena tutod di munabi. Di hamu amanami do inanami do sude ruas ni huria songonima partording ni parminggota di minggu palmarum sadarion di pasu-pasu Tuhan mahita to katikina neng ro di sudia ka panggulmito ning uluta. Selamat hari minggu madihita saluhutna horas.